Tak kalau mula-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggillah karik baik ipa jo bisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dek dijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padopuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepado susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuak pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nandari padu itu aluran nasinan ke tengah jikok dinok dimanuangkan asa muasa dahulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susi makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nanti bawa dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dinan data ladang berbidang dinan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalaya aku mastan. Kapal sare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakeh mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang lepas pangka nama atok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi pada ambu. Kok dipandanglah rancak rupo, kok didangalah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pinta je pintu dari pangka, apalah menjadi pinta je pintu. Karena sedang waktu dinenelok. Ombak tanang angin selesai kawik tarang hujan pun tadua. Lapatik kami bakayuah mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mak. Yo benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo siriah ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan ke tangah. Lai tacito nak walaya, lai taragak nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan baik itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakan dak turu tanpa imbau bakan dak jalang tiok dan yo bakan dak jawab apalah jawab dari ambo.
Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpul darah kajan tuang madanga sudi je siasek. Jurila izinkan nambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang batuka jo paralon. Dek sebab karena itu stan. Kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang bataidang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi, lah susunan adat Jolimbago, saukua cupak jogantang tak mungkin dibanding lagi. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipaboroi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbo, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwa, gilu mausai buah rumpui. Adapun kami ko orang kampuang mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduak kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan langkuk juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai apan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sapatah Sultan Taimbau ujuk kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu ujuk undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dek biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan ceko. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulak-mulainya kutiko marawa ke dituriah masuk bangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu junan patui jambar di tatiang atas meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Ba langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo puke lah tibo ditalikan dua bertangguh Sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu sekian sambah pada Ustaz. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tumbah kironya. Gurun nyumunggu labatarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibo, nak ulam pucuk menjulai, aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Sipangka. Tapi samantang pun itu. Kurang sesaik sabalango, dek senjang dengan baju, sampai ukuran ate bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduak surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alek mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikora baru. Panai liya cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok cara no di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek semendaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk Sultan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banal sesuai stantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo.
Siami Sultan Malenggang menyenjiang talih yo kaladi dalam rumi mamang batenggang tando pemain akabudi. Kan iyo bak kato orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yo garapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan iyo itu ke dalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah nan mudo pai jemu pakai nan tuo tinggal jorendingan. Sebab itu kata ambu aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbang nyoba. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul Allah malampuknya pada suri ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termilaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pagadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya? Ambo. De awal kato nasapatah salam tajelo di narape kato tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kato bida. Dek curiang barih dahulu di bidang kato tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arik bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan tak lukih di limbago menurut barih je balabih. Nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang ikut menugah dengan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipun kan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara nan datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangurus undang-undang ulama sama sekitab dibalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patut. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alik seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambaran taidang. Elok susunyo nambak siriah elok atuknyo nambak gambia gamak sadang kacak tabao tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saruan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ia gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a di ambo kesapunya.
Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu aku nun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tuwa. Nan bak papatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiku awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kato sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangko. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kato tapegang dek pengulu karih tepacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awa juaki aku sadundun laya jo bating kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang si marjo lelo undang-undang mesikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana tu stan. Kami tunggu, Mak.